Aye ngakio mo bada mwezi yangu leo kutambuka ni mambo kwa ajili. Aye bada. Na kutambuka yeka. Abunda bantu aye bright. Abunda bantu meza olipa manyeze uyazaba kwa leso jipo yalo. Okay. Na ndemo tabu moja nate mimito mwanyagezi kenga ki. Sori ko mwanya zeji tori kikoru na chase ka sigia banda baito. Na kyokia gerine tu aresira mwanyagisa alibenda jae mugaiga. Bakonya bantu baito bonza bosa. Abaleze bine ngoja kubaka ndela kurupanga jibeza. Unagoreje zizo manyanga nijo mozo mokoko. Ndi story na ko ndi ndi story ko dinga eto bauti kwa customer no mo ile ile kwa kwa ni ko ndio ilikuwa ndio nani ndio lakini nabe na bonda jiwote sasa bauti hiyo morole na ni customer o morole ne customer aba na na gole ke ringo morole ya daga jambo ni kitani kazi tomate ta kirweza liligo borai to da bunda balla borai saka no ko ine piga pigi ko wa ngenda ko jibora ko ma jibora ko ze ko ya to ko te mi mo to ko piga pigi ngire ngora tege ranya ngi ndari ko genda ko buno borai digo kasto lakini nyakita alino pata miko yani to ari ma ite to ta ko ngene kero kete ligo nyakita alino ni maututi o mo ngi